Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv mus saib nyuj, kuv pom thaj chaw no zoo nkauj heev. Kuv yuav thaij me ntsis rau ntawm tej teb chaws no rau nej sawv daws tau saib na yom. Hnub no mus saib nyuj, nyuj coob coob thiab ntau kawg na. Kuj muaj cov Hmoob saib nyuj kuj ntau heev thiab. Nim no kuv tab tom yuav ntsis mus saum lub roob no, yuav thaij teb chaws rau nej sawv daws saib na yom. Nej sawv daws soj qab lwm kuv zaj video no, saib lub hauv paus kom ntau lub ntsis nej thiaj tau pom thiab tau saib, kom tiav nej thiaj li paub tias lub teb chaws zoo li cas. Nim no kuv pib qhuav ntsis nram no qab teb no mus rau saum qaum teb. Kuv yuav thaij tso lub teb chaws rau nej sawv daws tau saib na. Nej saib na, ntawm no peb Hmoob ces yeej ua neej nyob pem tej toj roob. Mus saib nyuj ces yeej yuav mus rau pem tej no thiaj li muaj chaw rau nyuj nog zaub na yom. Nyuj nyob tim tej roob no kuj ntau kawg nkaus li thiab. Hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab tiam sis kuj los nag nag nyuam qhuav tu, kuv los thaij rau nej saib. Tej roob tej hav no kuj chaw kuj dav kawg nkaus, kuj zoo rau nyuj. Xyoo no tib neeg tej kuj tsis ua teb pes tsawg lawm, ces tej teb los kuj rhuav ntau heev ces kuj zoo ua chaw rau nyuj kawg nkaus thiab. Ntawm no mus rau tim teb no puav leej yog zos Hmoob tag nrho, zoo nkauj tiag tiag thiab na. Ntawm no yog ib lub qhov chaw yog tias thaij nkauj lossis thaij nam mas kuj zoo thaij thiab na yom. Ntawm tej lub pov roob xws li lub pov roob nram no mus rau tim teb no yog thaij nkauj mas kuj tau thiab na. Nej saib ntawm no mus rau tim teb na. Ntawm no mus tim tej no puav leej yog roob, cov roob do do zoo li tias roob quav pog na yom. Ntawm tej no mas thaij nkauj mas kuj ib tiag tiag thiab na. Ntawm tej no mus rau pem tej no, lawv kuj cog teb nples tej ko thiab, kuj muaj qos ntoo thiab pob kws tej, yog tias thaij hu nkauj tej ko mas kuj zoo thiab lauj. Yog nej leej twg ho nyiam no ho online tuaj rau kuv, ho los sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam yuav teb tau rau nej na. Teb chaws mas zoo nkauj tiag, tiam sis tu siab dhau os. Nyuam qhuav los nag tas muaj cov huab tsoo tim lub hauv roob lawm es nws pom tsis dhau na. Tiam sis zoo li no los kuj zoo kawg lawm thiab. Saib na, teb chaws xyav liam tiag tiag. Hnub no mus saib nyuj na ho muaj lub sij hawm los thaij rau nej saib. Thaj chaw no yog tias leej twg tuaj saib nyuj lawm yeej tsis xav mus tsev na, yeej xav nyob tom no tsaus ntuj kiag na, vim tias nws siab thiab nws pom teb chaws heev, thiab nyuj los kuj nyob zoo heev thiab teb chaws dav dav. Hmoob no kuj tsis ua pob kws thiab qos ntoo tej lawm ces nim no kuj zoo rau nyuj kawg nkaus li. Yog tias nej pom no ho pab tshawb nqa kuv zaj video no thiab na. Yog tias nej leej twg xav pom cov roob no thiab ho xav tuaj saib teb chaws no ho los sau ntawv rau kuv, kuv mam coj nej mus saib tau na. Zoo nkauj tiag tiag, zoo li puag tim uas nej pom no ne yom. Tim no na, tim no muaj lub roob tiag tiag, saum no mas zoo thaij nkauj kawg na. Nej saib, nyob puag tim u saum tiag tiag ko na. Tuaj ntawm no saib li ntawd mus rau tid mas siab tshaj plaws na, thiab zoo nkauj thiab tiag zoo kawg. Nej saib na. Nws kuj muaj ntau lub qhov chaw zoo thaij nkauj kawg thiab na. Ces lub sij hawm ces kuv yuav los thaij li no xwb ces kuv lub maiv tso yuav tag ces peb, yog tias muaj sij hawm ces kuv mam rov qab thaij dua rau peb sawv daws tau saib na. Es lub sij hawm no kuv lub maiv tso tag kuv tsuas thaij li no rau peb sawv daws tau pom saum huab saum cua thiab yog leej twg ho nyiam no ho pab sau ntawv lossis dag kiv tuaj es txhua txhua zaus kuv thaij video tso hauv YouTube nej thiaj tau pom na yom. Ces li ces lub sij hawm no peb sawv daws los sib ntsib li no xwb ces ua tsaug nej tseem pab los saib kuv zaj video no thiab ces nej ho pab txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj muaj siab thaij video rau nej saib nyob rau hauv YouTube no yom. Ces lub sij hawm no kuv los thaij li no xwb es nyob zoo sawv daws na. Es yog tias lwm zaus muaj sij hawm no peb ho rov qab sib ntsib dua na, kuv ho rov qab los thaij dua rau nej saib thiab. Yog tias muaj sij hawm kuv rov qab mus saib nyuj lossis mus ub mus no, nej ho txhawb kuv lub zos thiab kuv thiaj muaj siab mus thaij rau rho lub qhov chaw zoo nkauj rau nej tau saib na yom. Ces kuv los ntsib peb txhua leej txhua tus zoo li no xwb es yog tias lwm zaus kuv mam ntsib peb dua.